Jene, thāda Tangkhul kaikhada mao khikha sā, pom khikha sā, thāda ayur organization chi khalei tong, ayur tong akhu tākahaina ro. Chieina, thākha hi, mathuk, khamathuk, ithumli, thāda chingri khavai, khokkha sākhavai hi sāsa da, ara athum hi khamathuk meeting sā. Meeting sā chieina, ara sā chieina. Khamathukwuila sālaga cruise chili yanglu, yanglu da, yang. Yang, eina thāda kuimareilaga, thāda kuimareilaga sā chieina kaikhava, ara emotional sānai da, yang. Sāphanghai chi. Chieina ara thāda sāmungda leilaga chi. Preinao kaji. Thāda, hai, hai, hoi, hoi, thāda. Ngalong phulaga thāda khalei chi. Amikla mayangla thāma. Yang, kachingrao theiser ji mo. Chieina sā jiva. Hai, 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 thāda, thāda. Sā, sā, sā jiva. National right, line out ji ngungchok ji. Class hila kaina naoshinaobing china fupai sāngaida. Nganamshina da pamsākha. Chungkhan chi, swe, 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 swe. Swe, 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 haida. Chieina chithā mungda leilaga. Ara chithāhailaga. Preiva hi, chang, preiva hi. Akhola kha chuihao. Chieina aram church chi haklāk haida maningthuda church wui thing khamakharbing chila nemhao. Chieina speed eina swe, swe, swe da khavai chili. Thing makhar sā zam thenda bak kaji kahai. Pita kahaida. Aramwui pastor va chimtheila, thingli khangphi chimthei tumo. Chieina pita kahaina. Ava ara phonghaoki ne da. Raoshinao. Nali kachipun chānpao chi hānglu. Mahānglāk tung jida ya. Chieina, deacon bing chili pastor pa china, sharvabing, shanao, rao chili, bench tungli khangkahaolu. Chieina, sharvabing chili zangkhangkhuilaga bench li khangkākahaina. Chieina, ngashik ngarailaga, raoshinao, mapanlākla hānglu. Chieina ara chi ala kha shaoda ara phong hāngwuida. Hei, hei. Chieina ara chi. Hei. Tachang, sākhuilaga. Hei, hei. Thangna lo hi. Hei, hei. Ara phonghaoki na hi. Hei, hei. Iwui khungkorli yotpina todalei. Ali kaji pen phai aramwui church pen chi yotpi thākā sā. Ya hili tokāhai da hi. Chithākha aram pastor phāmatālākla, hānglu! Achon thang chi i, kachangkhat i flight li tongda leilaga chang, hiwui eina Kolkata wui eina khikha katā, khikha hi mathang mathang hi, tāshumlaga chili, thāda chili khararchan hi khi mai hāngsikhala da phaning zatra da phaningsā jina wo. Kaja Ojā Thot Mahailongna, natei makachai airline akhali akak mihaida. Ya? Air hostess ayi mangaina. Ya? Air hostess bing chi, ayi mangaina. Ya? Ara ina yangkalaga ina hāngda chi. Nao kharelaga ngalālaga mathālera da hi. Chithāda tāshungmei jila. Chieina ara hi kungto hi click makasāda ara, ya. Khikhala masāla ning plain tāhai. Chukhum chila khikhala mapai, ya. Laga chi chukhum chi maleida leimana jiakha chili. Mai khaitak thāda hi blue deilaga. Ayi jina chang, hi blue deilaga. Sam kasā kasāng sākaphulaga. Chang. Rālaga, rākatri hi. Shokkha tangkha, namaskar. Thāda, chang. Thot Mahaili naishan ngai jina ya. Thāda chang. Mayangvāramna ya. Khi chang hi. As, sida sākha. Thāda.